Welcome back to another reaction for Akane-banashi episode 6. 今年で20周年を迎える学生落語選手権大会 Right. 科学杯。例年の参加規定は18歳以上の短大、大学、専門学校生ということでしたが。そう聞いておりましたが、私の意向で高校生まで出場枠を広げていただいた。私自身アマチュア、しかも若い世代の落語を見る機会なんてそうないんでね。可能ならより広い層の落語を見たいとわがままを言いまして。そうなんですね。想像と違うかな。よく言われるんだよ。もっと怖い人だと思ってたとね。これでも私、人を笑わせる商売のもんですから。そう緊張しないで。リラックス。すみません。Totally forgot about the tournament or competition that we are going to join. We now have the teacher on our side, which is the one that told us about the competition. Now, I don't know if this guy is somewhat... if he is going to be somewhat lenient or if he's still going to be an asshole. Maybe at the time he had a bad day kind of deal. I wonder, is he something like Gordon Ramsay, right? Yeah, the cook, you know who I mean. Who is very hard on people if they don't do what he tells them to do. But he's very soft towards like children and stuff. So maybe he's the same? では、なぜ今年は審査員を務めようと思われたんですか？20周年という節目の年でしたし、何より若い世代に落語の良さを伝えたい。He just loves crushing people's dreams. He wants to see the light in their eyes go out, right? 若い人たちのほとんどが落語を見たことがない。これはね、由々しきことだと思うんですよ。なるほど。若い世代への落語の訴求に大変関心を持ってらっしゃるんですね。当然です。考えてもみてください。新しいお客様を呼べない芸能に未来がありますか？娯楽があふれる現代で落語という文化の火を絶やさないためにやれることをやらないとね。Okay. そうだ。若い世代が感じる今の落語界についても伺いたいね。大会の優勝者と私が話す時間を設けるっていうのはどうですか？本当ですか？もちろん。じゃあ優勝者は私との歓談を特典にいたしましょう。すごい。なるほど。Now, for him, it makes sense that he wants to push Rakugo a little bit more, so more people are interested, more new people join Rakugo. I'm not sure, but I assume that someone in his position makes a lot of money through all the people below him that he took in as students. I'm assuming that he gets like a cut of their commission or their fee that they get, or maybe he gets some money for taking them in. I don't really know. But I'm assuming that he gets something in return for teaching them. So it makes sense to get more people interested, potential more students, potentially more money. If my cynical look is correct. 相変わらず手広くやってんだな。それでこの大会に出ようと師匠の許しをもらいに来たってわけだ。そうです。悪いこと言わねえから帰るか。俺と一緒に庭掃除してた方がいいな。何その二択。だってこのカラク杯ってのはアマチュアの大会だろ。この大会に出るってことは私はプロじゃありません、アマチュアですって宣言するようなもんだ。それってよ、不義理なことだと俺は思う。それによ、
優勝したら一生師匠と歓談するとか言ってたろ。拷問だよ拷問。やめとけやめとけ。私の目的はそれです。目的って一生師匠と話すのか。 I wonder how many of these guys know about her past. I mean, the master naturally knows. I'm pretty sure the disciple that took her in also knows. I do not remember exactly. But I wonder who here knows about her relationship with Master Isho. 何話すんだよ。なんで夫を破門にしたのか、その理由。お前ありがとう。え、私のことを思って止めてくれてるって分かってます。でもこんなチャンス次いつ来るか分かんない。だからごめんなさい。おい、褒められたことじゃないのは分かってる。だけどそれでもこのチャンスを逃したくない。だからなんとか師匠から。I mean, it feels like one of those the master's not going to approve. What do you expect to happen? You go there, you ask him, why did you expel my dad? He tells you some kind of answer, and then what? You're not going to make him take back the expulsion. You are not going to get some kind of revenge. The whole point was that you would climb to the upper ranks with the rakugus that your father taught you, or that you looked copied from your father, essentially. And that is how you take revenge. By getting up there, being on the same level as Master Ishu, telling him, see, my father could have done the same, you made a mistake by expelling him. 出たらいいんじゃないか。いいんですか。だからそう言ってるだろ。俺が言いたいことは全部グリコが言っちまったしな。あ、聞いてたんですか。あんなにでかい声で話してたら嫌でも聞こえる。ま、聞いていなくても返事は変わらんかっただろうがな。まさきちゃんも言ってたら止めても無駄だって。師匠。ただしカラク杯出場を認める代わりに一つ条件を出す。10ゲームだ。その大会10ゲームで勝ってこい。Okay, we are going to learn something new. Okay. Also, just because she takes part in that competition does not mean she is going to win. And it is, apart from the winning and talk to Master Issue, the rest should be a good learning experience, right? She's going to see a lot of different people, a lot of different ways for Rakugo. That is going to hopefully get her to learn more, expand her horizon, maybe steal a couple little bits and pieces from everyone. It should, at the end, elevate her Rakugo. 10ゲーム10ゲーム5個のすり切れず。10ゲーム。どうした？お自信がないか？いえ、やります。10ゲームで必ず優勝してみせます。そうと決まれば稽古に励み。はい。 I mean, she's not going to win. 失礼します。 I also have no idea what Yugame is, so... 柄にもねえことやりやがって。たく相変わらずがむしゃらだな。Yeah. あんたは。What is his goal? They said that he volunteered more or less to judge this competition. He's also the one that opened up the competition for younger people. So what is his goal? I don't believe he has her in his sight. So there has to be something else, right? Maybe he has a son or something, or a daughter. 10ゲームは
一つの決まり文句を繰り返すことでどれだけ笑いを取れるかが肝になる話、つまり右ストレート一本だけで勝ってこいっていうこと。許可が出た。さっきはごめんなさい。私もカーッとなってて。いや、まあ師匠がいいならいいんだけどよ。Didn't the other guy do that? Did you get more? So essentially, it's you repeat, or you have like one finishing sentence, not sentence. You have one quip, let's call it that you repeat over and over in some way, shape, or form. I believe we had that last episode, or was it before? I believe the other guy had that, right? Where he was using the same idea or the same punchline over and over again. I'm not sure. しかしジュゲムをやれってのはきついな。落語を知らなくてもジュゲムは知ってるって人がいるくらい有名な話だ。みんな知ってるせいでそんなに受けないからジュゲムは寄せでもめったにかからない。正直賞レースでやるような話じゃねえよ。それでも師匠にジュゲムで勝つって言いましたからやるしかないです。ああ、そうですか。ならしょうがねえな。行くぞ。どこに？Is that a コグマ specific 兄さんのとこ story? ろだ。ほらよ。コグマ兄さん？なんで？なんでもクソもねえよ。コグマ兄さんはシグマ一門の寺子屋だぜ。なんせ偏差値70超えの元東大生。東大？しかも落ち県出身。落ち県。今回の話にうってつけだろ。この時間なら図書館にいるはずだ。話聞きに行こうぜ。絶対力になってくれる。いや、ならないから。そこをなんとか。頼みますよ、兄さん。I mean, it was clear that he's not going to agree. But is Jugimo a specific story? Or is that a style? I'm unsure right now. If it's a specific story, I find it hard to believe that it is going to be that interesting to hear the same story over and over again. That is why I feel like some of the people have changed changed these stories to fit however they want to present the story. So I'm assuming it's the same here. I thought it was just a type of story that has the same punchline over and over again or something like that. But it sounded like it was a pretty famous story that is not really going to win. やだ。事情は知らないけど、入門が決まってるのに素人の大会に出るなんて意識低い。ありえない。信じられない。意味わかんない。思ってた感じと違うんすけど。兄さん、言うときは言う人なんだ。聞いてる？はい、すいません。だいたい君の教育は教授の仕事でしょう。職務怠慢。何をやってるんだか。お言葉ですけど、ここにいないからって兄弟子のことを呼び捨ては。バカ！コグマ兄さんは教授兄さんの兄弟子。年齢も芸歴もコグマ兄さんが上だ。I mean, how is she supposed to know, right? ごめんね、威厳がなくて。すみませんでした。いいよ、気にしてないから。教授兄さんのところに行っておいでよ。そう言わずお願いします。私どうしても辛くハイで勝ちたくて。知らないよ、そんな子。だからなんとか。わかった。いいよ。え？何してるの？この後落語会なんだ。やるなら早くしよう。What made him reconsider? なるほど。事情はわかった。じゃあまずは助言も見せて。ここでですか？だって見ないと助言のしようがないし。わかりました。Okay, let's see. やりますよ。ねえ、お前さ、どうするんだい？もう。I feel like this is one of those where she
just starts the story and he's already, yeah, no, this is wrong, you need to change that. んだい？もう子供が生まれて7日が経つんだよ。おお、もう初7日か。バカだね。お七夜って言うんだよ。お七夜？はあ。ジュゲム。知らなかったね。和尚に息子の名付けの相談をした。So it is a specific story. Okay. And it is a very famous story. Again, it's one of those. If you have a simple joke that gets told over and over and over again and everyone knows the joke, it is stopping to be funny at some point. It can still make you laugh every now and then, but it is not as effective as other stories, right? Or other jokes. この名付けの相談をした八五郎。縁起のいい名前の候補をたくさんもらい、それを全部詰め込んだ長い名前をつけてしまったことで起こる騒動。僕の頭ぶってこぶこされたんだ。ね、なんだって？うちのジュゲム5校の数力レーズ会社利水魚。Oh no! Is this what they had in Full Metal Alchemist? Right, where the two guys were saying their name. Is this the joke? I was wondering where that came from, to be honest. I just took it, but I guess this is where this originated. It's more or less homage to the story. この5校の数力レーズ会社利水魚の水魚。この話の肝は何と言ってもこの言い立て。となると必要になるのが喋りの技術。It is. I heard the pipe or whatever. It is. I never knew. Everyone knows that scene where the two, I believe Armstrong and the other dude, muscle off, and both of them are saying this. And I, at the beginning, straight up, I thought it was just a fan dub. Someone just did a joke over that, but I mean, now I see why. I see where it came from. となると必要になるのが喋りの技術。この長台詞を噛まずに一言一句粒立ててリズミカルにテンポよく発声する。頭を殴ったってのかい？何？うちのジュゲム5校の数力レーズ会社利水魚の水魚松運行松風来松クーネルところに住むところやぶら工事のブラ工事パイポいやでもこの出来なら風林台のポンポコナのポンポコ B の長久名の長介がどれ金ちゃんコブ見せてみろ。So the joke is essentially just that this is a really long name, right? I can see why this could grow old quickly, especially if it's overdone. Again, in Full Metal Alchemist, it was pretty funny because it came out of nowhere, more or less, and even though I didn't know the context, it just is a pretty funny scene. So, I don't know. There's like the rule of three. I assume the story does not follow that. コブなんかねえじゃねえか。あんまり名前が長いからコブが引っ込んじゃった。うん、すごいね。こんな場所で一席やりきるなんてすごい心臓。でも兄さんが稽古してる動画を見せてって意味だったんだけど、いきなり話始めたからびっくりしたよ。なら止めてくださいよ。どうで I mean, is it really embarrassing? I feel like you should be able to do that, to be performing, especially Rakugo, because that is the whole point, right? You don't need a lot to do Rakugo. You just need yourself and maybe one or two items on you, and bam, you can perform wherever you need to. So being able to perform outside, I feel like is more or less required. It is going to show you are able to perform in front of people,
You are able to use minimal props. You are comfortable with the program and whatnot. And if you can do it outside, you 100% can do it in a venue, you know. でした。正直学生相手なら甘いね。ジュゲムは基礎的な落語初心者が覚える話だ。そしてカラク杯に来る客の大半は出場者と同じく大学や高校で部活などに所属する落語経験者。つまり客のほとんどがジュゲムをやれる。みんな名人たちのジュゲムを聞いて覚えるから耳も Yeah, I can't. そんな客相手に受けを取るのは簡単じゃない。それともう一つ、カラク杯は予選と決勝2回審査があるということ。プロの審査が入るのは決勝だけだけど、見に来る客はほぼ同じ顔ぶれ。当然他の出場者は予選と決勝で話を変えてくる。でもジュゲムで勝ってこいってことは予選も決勝もってことだよね。Interesting. So you need to do it twice and you have the same audience. And because the joke again, the first time probably going to land fine. She's going to convince them with her delivery and how the story goes and flows. She's at least decent in Rakugo. So the first performance is going to most likely be fine. However, then the second performance is not going to be as good because the story is not going to be able to carry her anymore. So we need to change something. Can you change the story? Is there something you can do? Because it feels like that is the goal. That you get an idea and deliver the same performance, but change it in a way that makes it somewhat fresh. I'm assuming we changed the delivery somewhat. I don't know if you can change the story, if you are allowed to, or if that is like blasphemy. はい。ただでさえ不利なジュゲムなのに予選と決勝で同じ話をしないといけない。2回目となれば客席の反応も落ちるし、それは審査にも影響する。そもそもカラク杯で勝つならやるのが難しい話やいろんなくすぐりを足せる話だ。ジュゲムは向いてないよ。でも師匠のことだからジュゲムを選んだ理由があるはず。けどやっぱ難しいですよね。Yeah, I don't believe he wants you to 言い leave. たてのキレを上げるとか。君、ジュゲムの元々の下げ知ってる？さっきのじゃないんですか？違う。元々の下げはジュゲムが死ぬんだ。To be honest, I had in my head, yeah, he dies, and I'm like, sure, but he dies? Because my assumption would have been that the name is so long that they continue saying the name and he dies of old age, essentially. 成長したジュゲムは友達と2人で川に落ち溺れる。友達はすぐに助けを呼べたが、ジュゲムは名前が長すぎるせいで助けを呼ぶのに時間がかかって帰らぬ人に。この幸せを願いつけた名前のせいで子が死ぬ。過ぎたるは及ばざるが如しの皮肉が込められた話だよ。初めて知りました。不勉強だね。君は話に興味がない。Okay, makes sense. He's the guy that studies a lot, that goes to the origins. Also, the origin then seems to be more like the old fairy tales, like Red Riding Hood and stuff, where there is a core message always, and in this case, too much of a good thing is can become bad. 深く知りたいと思わないの？それはさっき君の落語を聞いてて思ったけどさ、君の言いたては未だ音だね。言葉になっていない。助言はここまで。あとは自分でよく悩み考えなよ。学は及ばざるが如くせよだ。何？何？すいません。めっちゃありがたいんですけど、
あんなに嫌がってたのになんでよくしてくれるんだろうって。 Good question. 子熊はよく勉強してるな。Oh. 別にただ僕が根に持つタイプだったってだけだよ。じゃあ僕行くから、あとはどうぞご勝手に。すみません兄さん、ありがとうございます。We didn't really see much about her dad and how he is regarded by other people. We know that whenever they got expelled, everyone was gathering around him and asking what exactly happened because they all got expelled. So he did seem to be somewhat of a, I don't know, big name, but someone people try to rely on, or someone who was able to connect with people easily, which we see here again. So that is definitely going to be, that's definitely nice. I do still wonder about the story because I'm questioning, is Rakugo always supposed to be funny? Would it make sense to make it sad? Because I could imagine them, you know, the parents calling out the name, and the further they get to through the name, the sadder they get that no one is answering, right? In that situation. It would be a very sad story. すみません、もう一個お願いが。Oh, that very good. She's going to watch him perform. Again, I feel like that should be the very first thing she should do, or in general, if you are in like an artistic thing, maybe in general. If you are somewhere new, just look at people that have experience. Just try to take some of the stuff they do, try to understand why they do it, and then you should become better. 兄さんの講座を勉強させてくれって言い出すとはな。だって気になるじゃないですか。まだ言葉になってないって意味。私まだちゃんと分かってないし。Is he going to recite the Jugemo? だから見て勉強しようってんだろ。お前ってほんと単純だよね。悪いですか？いや、大正解。あんなに一つの話に向き合う落語家、俺は小熊兄さんしか知らねえよ。講座は勉強になるし、それに小熊兄さんは講座の上じゃ別人だ。ようこそお運びいただきましてありがとうございます。あれが小熊兄さん？さっきまでと全然違う。前座は人にあらずという言葉があります。今時時代錯誤な言葉ではございますが、一人前の落語家になるにはそれだけ厳しい修行に耐える必要がある。ですがこの修行も昔の方が厳しかったそうで、江戸の時分に三笑亭花楽という落語家がおりまして、最も古い職業落語家としても知ら。Interesting. He uses the knowledge he acquired to more or less teach people around Rakugo. Okay. Instead of having like platitudes and not really much depth of the start, he's going into some of the history. されています。この花楽、当時は大変な人気で、花楽杯の由来だな。知らなかったのか？それは知ってましたけど、これって何の話ですか？これはな、今戸の狐っつう話だ。今戸の狐、三笑亭花楽の弟子前座の良介を通して江戸時代の寄せや風俗、また修行の厳しさゆえに起きる人騒動を語る。ちゃんと勉強しろよ。当時の前座にはお給金がなかった。ところが芸人は見を売る商売。
内職も禁じられておりますから。前座の稼ぎは寄せの中入りで売るくじの売り上げのみ。くじの景品は金花糖という砂糖と水だけでできたお菓子。さっきの今でこの話をやるんだ。兄さんはお前に何かを伝えようとしてるんだろうよ。I mean, this seems like a normal story about some historical facts. I wonder where the funny is coming in, though. 涼介もその一人。涼介が住んでいたのがただいまの台東区の今。珍しい話だ。落語は登場人物の会話で物語が進むのが普通なのに、この話はナレーションで物語が進んでいく。Did not even clock that. Totally right. Normally, the ones we have seen were always characters being portrayed and they talk to one another. But here it just is. It's just a story. He's telling a story, not really out of the view of the characters, but a third viewpoint, which is definitely a departure. この狐に絵を塗る内職を紹介してくれたのがお向かいのおかみさん。このおかみさん、元は千住の女郎屋上がりの器量よし。Again, all of these normally would be the person itself, right? 器量よし、処刑場だったコスカッパラから来たってんで、当時千住はコツ。だから他の話と比べると落語っぽいやりとりの笑いは少ない。だけど聞き応えがある。さて、寄せが跳ねると前座が集まってくじの売り上げをチャリンチャリンと数え合う。これをたまたま通りかかったヤクザモンが耳にして「ははカラ君とこの弟子たちが博打をしているな」と勘違いをした。その頃江戸ではサイコロを使った博打が大流行り。聞けば聞くほど知らなかったことが分かっていく。落語の中の世界が広がっていく。狐という遊び。知る面白さ。落語ってこんな面白さがあったんだ。So I'm assuming she's going to do the story in two ways. One character based and one more or less story based. があったんだ。博打で使うサイコロは鹿の骨で作ったものが多かった。骨で作ったサイコロ、骨の才なんて言い方をします。すごいっすね。こういう歴史の話って覚えるのも難しいし、相当調べないとできなさそう。それはこの話に限ったことじゃねえよ。小熊兄さんは自分がやる話を時代背景から風俗、舞台になった場所までとにかく徹底的に調べる。なんでまた？性分もあるだろうな。もともとネガティブな人だし、しっかり下調べしないと不安で堂々とやれないって言ってたっけ。でも一番は Definitely can see that. I would be the same. I would need full confidence in all things surrounding the story to be able to deliver the story well. 調べることで話に対する理解が深まる。そしたら今より面白くやれるようになるかもしれない。逆に調べない理由を教えてよ。貪欲に学び得た知識を話に生かす。これが寺子屋荒川小熊の落語だ。So he changes the story, huh? おい、おめえが涼介かい。おめんところでよ、こっそり狐をやってるって言うじゃねえか。場所はどこだい？はあ、そこの戸棚の中にできてますが。戸棚？なんだいこりゃ。狐です。これじゃねえ。俺が言ってんのは骨の才だ。ああ、骨の才ならお向かいのおかみさんです。I mean, language, hard stuff. Wasn't this the name of the dice? What does it have to do with the wife? I am lost.
小熊、前髪上げたら？え今戸の狐なんて珍しい話をやりましたね。僕初めて見ましたよ。別に範を示しただけだよ。汲み取ってくれたかな。知ることで落語に生きることはたくさんある。でもそれは本人の意欲があってこそ。さてどうなるか。 Okay. カラク杯に出るんですね。では私の方で出場の手配をしておきましょう。先生、私のために。違います。本校としても出場者を把握する必要があるので。ですよね。 Yeah, but you know, it's a little bit for her as well, right? ですよね。あ、それともう一個、江戸時代に関する本でおすすめってありますか？本ですか？またなんで？私もまだ何がどう生きるのかは分かんないんですけど、でも知ることでしか私は前に進めない、そんな気がします。何が言いたいのかさっぱり分かりませんが。すんません。私も本は好きでいろいろ読みますが、おすすめですか？一冊でもいいので。ありすぎて絞れませんね。歴史系の書籍がいいかしら。でも山本周五郎の小説はマストよね。いや、図鑑や食生活の本も面白いし。いや、本当に一冊でいいんで。考えても拉致が開きませんね。 Let's just get all of them, 図 I 室に行 guess. きましょう。何してるんですか？早く。へえ、出場申し込みが去年の3倍。しかもマスコミ各社からも取材依頼が殺到してるって、すごいじゃないですか、今年のカラク杯。いや、こんな大ごとになるとは。もう毎日てんやわんやでして。いいじゃないですか、てんやわんや。どんどん盛り上げて、できれば落語界期待のスーパールーキー登場ってとこまでお願いしたいんですがね。よくおっしゃいますよね、それ。何度でもおっしゃいますよ。僕はね、今の漫才やコントなんかのブームに勝るとも劣らないムーブメントを落語でも起こせると思うんです。で、ブームを作るのはいつだって若い才能。また言ってる。そういう意味じゃ今年のカラク杯、僕すっごく楽しみなんです。東大一の名を欲しいままにする名人荒川一生をはじめとする実力派の審査員たち。司会は新進気鋭の2つ目、荒川海星。そこに集う例年の3倍以上の原石たち。これで何も起きないは嘘でしょう。Okay, so we have a tournament arc. We will see how long this one is going to be. The question is, are we going to see a bunch of potential future rivals taking part in the tournament? Or is it just going to be more or less randoms and non-rivals? We did have that one guy, but I believe he's one of the judges, right? The last guy. Otherwise, he probably would take part in this. Also, there is an age gap. It's like college to high school, which that's quite a couple years. 5項の数力レース会社利制御の数秒待つ運量待つ風来待つ。断言しますよ。今年のカラク杯は特別な大会になる。Yeah. I mean, we have to wait until the next episode. It was pretty clear. I'm just wondering if we may get like a rivalry, like let's say 3 or 4 different characters that are clearly going to come back in some way, shape, or form. 小話。落語がいつどうやって始まったか知ってる？いいえ。室町時代から江戸時代初期にかけて将軍や大名に話を聞かせるおとぎ衆という職業があった。その一人で京都清願寺の住職だった安楽庵作伝という人がいたんだけど知ってる？いいえ。
その作伝が面白おかしいおとぎ集の話を本にまとめたのが落語の起源だと言われてるんだ。最初の落語家は誰か知ってる？いいえ。江戸時代の中頃、京都で辻話を聞かせていた露の五郎兵衛という人が上方落語の祖と呼ばれてる。ほぼ同じ時期に江戸では鹿野武左衛門、大阪では米沢彦八という人たちが活躍していて、どうかしたの？ああ、私今日いいえしか言ってないなって。何か問題ある？いいえ。I mean, history is hard, especially Japanese. I'm sorry. With all the specific ways to have dates, I would never be able to remember anything in Japanese history. You know, again, the dates are so hard to remember. Beginning of Edo period is like, sure, what is that? Like 1400 maybe? I don't know. No clue. But okay, so we prepared to join this competition. We are going to present Jugemo. I'm assuming we are going to have the first story be the typical characters talking to each other. And the second may just be more or less a storytelling like the guy was doing. Maybe even the one with the origin where that was pretty sad. I hope we get to see some rivalries, other characters. I'm assuming we are not going to win. Akane is probably not going to win. Right? She may make a name for herself, but I assume someone else is going to win. Maybe it's like someone the guy knows, Master Isho, that he is prioritizing. Maybe it is the guy that she met at that one time, right? I don't remember his name. He may be the fourth judge. I don't know. We will see.